renang tadi. Oh ini tadi habis berenang. Iya. Tapi badannya panas. Emang pagi belum terasa kayak gini? Udah dari semalam. Kok nekat berenang? Anak-anak gak ada yang megang. Udah terus bawa berenang ya kurang bagus. Berenang kan harus badannya fit. Iya. Tapi insya Allah cepet enak ntar kalau udah kerok dipijet enak. Dikerok nggak sakit kan mas? Nggak sakit banget nggak? Jangan malah enak biasa. Kool, adik kok nggak pakai celana? Ambil kali. Dia gak mau pakai celana. Tahu tuh ntar gigit kucing loh. Pakai celana. Nah, gigit kucing loh, diminta kucing loh. Kalau nggak pakai celana, no kucingnya datang lagi no. Pus, no datang lagi no. Pakai celananya pakai. Takut gigit kucing. Kool. Ulangi. Hah? Bawa dia ke atas. Pakai tangannya. Pokoknya mama pakai celana. Bawa dia ke atas. Papa pakai celana. Papa. Iya. Pakai celananya nanti digigit semut lah. Digigit harimau. Semut mah enak kalau gigit. Dia digigit Kucing gajah. bagaimana dimakan kucing? Kak, nanti belumnya dimakan lalat. Ini kakaknya yang laki-laki ya? Cewek. Hah? Cewek. Ini cewek? Laki-laki lah. Oh yang itu laki ya di. Iya. Ini adiknya?